Txij no mus caw sawv daws sib cog los mloog zaj lus paub kev tu siab los ntawm tej txiv yuav poj niam coob leej ntau tus. Kwv tij Hmoob cov hmov thiab tshua, kev ua neej nyob koom txoos tsis hais haiv neeg twg los yeej yuav tsum muaj tus poj niam thiab tus txiv neej nyob ua ke, thiab hu tau tias yog ib nkawm niam txiv. Li ntawd thaum nyob ua ke ua txij ua nkawm lawm yuav xeeb muaj kev hlub kev sov siab, kev zoo siab kev chim siab, thiab kev tu siab mus ua ke nraim nyob rau hauv lub neej uas peb tsis tuaj yeem yuav ntsia pom thiab paub tsis txog tias nyob rau yav pem suab lub neej txij nkawm yuav zoo mus li cas. Li ntawd peb tsoom poj niam yog hais tias thaum yus sawv kev tsees hauv yus niam yus txiv lub tsev mus ua neej nrog yus tus txiv lawm, yeej xav tias yuav mus ua lub siab dawb siab zoo, muab yus txoj kev hlub lub neej txoj sia cog kiag rau yus tus txiv, es muab yus niam yus txiv tus yug thiab tu yus nrauj ncua tseg tuaj rau tom qab ua yus lub chaw tshua, es thiaj txiav txim siab qees mus nrog yus tus txiv nyob kom txog hnub laus tuag. Tab sis muaj ib txhia kuj zoo tsis raws li lub siab xav, mus tau tej txiv ua hluas nraug nyiam deev hluas nkauj thiab yuav niam yau. Txawm hais tias yus mus muaj tub muaj ntxhais puv vaj puv tsev tag lawm los yog luag lub siab nyiam ces yeej yuav ua zaj ua ntxeev yuav kom tau niam yau xwb. Yuav niam ob tag haj tseem yuav mus yuav niam peb niam plaub thiab, ua rau lub neej txij nkawm tsis muaj kev sov siab zoo siab. Tseem ceeb mas yog peb cov poj niam uas tau txais txoj kev tsim txom lub siab lub ntsws los ntawm tej txiv neej uas tsis tau txais yus tus txiv txoj kev hlub kev zoo li, tsuas yog tau txais txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau hauv lub neej. Vim tej txiv neej yuav poj niam coob leej ntau tus ua rau txoj kev sib hlub sib pab, kev hais lus zoo, kev noj hnav ntawm yus tus txiv faib tsis sib luag rau tej poj niam. Tshwj xeeb mas yog tus niam loj uas tau txais kev tsim txom lub siab lub ntsws, ua rau muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv nyob rau hauv lub neej. Vim tias niam loj yog tus laus zog lawm, tej zaum yuav tsis tau txais txoj kev hlub, kev hais lus zoo, kev noj hnav los ntawm yus tus txiv npaum li tus niam yau lawm. Niam yau yog tus hluas zog thiab tseem tshiab, hais txog kev hlub kev pab, kev noj hnav, kev hais lus zoo, lus mos lus muag, tej zaum tus txiv yuav muab ntau zog rau tus niam yau. Tab sis txawm yuav muaj li ntawd los txoj kev hlub kev zoo ntawm tus txiv yeej muab tsis tag rau tus niam yau, vim tias tseem muaj niam loj thiab. Yog li niam yau los yeej tseem yuav tau txais txoj kev txom nyem lub siab lub ntsws ib yam nkaus li niam loj. Li ntawd kev mus ua luag ib tug niam yau, txawm tias tus txiv yuav hlub npaum li cas los yeej tseem yuav tau txais txoj kev chim siab tu siab, yeej tsis tau txais luag txoj kev hlub kom tag li. Yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog, koj ib leeg kuv ib tug, thiaj hlub tag nrho tsis faib rau leej twg. Yog li ntawd kev yuav poj niam coob leej ntau tus yog ib qho uas tsim txom peb tsoom poj niam lub siab lub ntsws, ua rau muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv tsis tau txais txoj kev hlub los ntawm yus tus txiv yam tsim nyog. Tab sis rov qab qees muaj ib txhia txiv neej lawv kuj yuav poj niam txog ob peb tug los kuj muaj kev sib hlub sib pab, kev sov siab thiab tsis muaj teeb meem dab tsi. No yog vim tias tus txiv ua tau txiv tsev thiab txawj coj txawj hais, tsis faib cais kam noj kev haus, kev sib hlub sib pab tsis pub kom ib tug twg chim siab los yog tu siab li, thiab ua rau yim neeg ntawd tsis muaj kev sib chim sib tu siab. Tab sis cov txij nkawm zoo li no nws yog feem tsawg xwb, ho feem coob ces keev yog ho uas ua rau lub neej muaj kev kub ntxhov chim siab, sib tu siab, tsis muaj kev haum xeeb nyob rau hauv lub neej, ua rau lub neej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv mus txog rau qhov faib cais niam mus nyob niam, ho txiv ho mus nyob txiv ib lub tsev. Yog li ntawd txoj kev uas tej txiv neej yuav poj niam coob leej ntau tus yog ib txoj kev ua rau lub neej tsis muaj kev sov siab, thiab yog ib txoj kev uas tsim txom poj niam lub siab lub ntsws, ua rau muaj kev tu siab nyuaj siab ntxhov plawv, tsis zoo li luag tej uas niam ib leeg txiv ib tug. Li ntawd ib tug niam tsev uas yog niam loj thiaj tau phiaj yeej txog kev tu siab los ntawm yus tus txiv yuav niam yau tias, ntawm txoj kev uas hlub ntawm yus lub neej xwb mas ua yeej ntshaw luag tej, pom luag tej mab tej sua, pom luag tej lwm leej lwm tus los yus yeej ntshaw rau yus lub siab xwb lauj. Tab sis cas pheej ne, hais tsis tau lawm ces yus cia li ua ib tug niag poj niam tsis zoo li luag tej poj niam luag teb luag chaw li xwb. Peb ib lub zos li no luag tej tsis muaj niam hlob niam yau, yus muaj niam hlob niam yau, yus yeej tsis muaj lub ntsej muag, yus yeej tsis muaj lub ntsej muag mus fim nrog luag tej. Luag tej ob cag peb txhais luag tej tsis muaj niam hlob niam yau, luag tej yeej muaj lub ntsej muag nrog luag tej luag, tawm plaws mus qhov twg luag tej yeej zoo khwv teb khwv chaw. Yus txawm ho hnav zoo los yus yeej tsis khwv teb khwv chaw mas yus yeej txaj muag rau yus tshaj plaws, tab sis cas pheej yog txoj sia tsis tu lam nyob xwb. Ntawm kuv tus kheej kiag mas ua neeg no mas yeej ntshaw qhov kev sib hlub xwb tiag, tab sis cas pheej ne, hais tsis tau ne, hais tus twg ces tsis muaj qhov zoo xwb ces hais plaub hais ntug no, yog xav hais ces yeej yuav tsum hais laib xwb. Tab sis yus ib tug poj niam no tsuas hnov niaj hnub mus hais plaub hais ntug rau ub rau no xwb los zoo nkaus li yus kuj tsis yog neeg thiab ces lam sib ua nyob sib ua nyob txog niaj hnub nim no xwb. Cov mloog hmov tshua, kev cai lij choj hauv yim neeg tsis tso cai rau txiv neej yuav poj niam coob leej ntau tus, tsis tso cai rau poj niam yuav txiv coob leej ntau tus thiab. Yog tias ob niam txiv ntawd lub neej xwm teb xwm chaw lawm, kev cai lij choj tau teev tseg kom muaj niam ib leeg txiv ib tug xwb. Yog tus poj niam tsis ua neeg vwm, puas siab puas ntsws, puas cev nqaij nraim tawv, uas tsis tuaj yeem nrog tus txiv ua txij ua nkawm tau, txiv neej lam yuam cai mus yuav dua ib tug los ntxiv, kuj txhaum rau txoj kev cai lij choj hauv peb teb chaws coj kev muaj vaj huam sib hlub ziaj tsoom laus.